Bore da a chroeso cynnes iawn i'r Myfyrdod, y prynhawn yma. Rwy'n darllen heddi o bennod olaf llythyr cyntaf Paul at y Thessaloniaid, ac yn y cyfieithiad hwn, y Beibl Cymraeg Newydd Diwygiedig, mae'r darlleniad yn dod o dan y teitl Anogaethau Terfynol a Chyfarchion. Geiriau Paul. Llawen hewch bob amser, gweddiwch yn ddibaid, ym mhob dim rowch ddiolch, oherwydd hyn yw ewyllys Duw yng Nghrist Iesu I chwi. Peidiwch â diffodd yr ysbryd, peidiwch â dirmygu proffwydoliaethau, ond rowch brawf ar bob peth, a glynwch wrth yr hyn sydd dda. Ymgadwch rhag pob math o ddrygioni. Bydde di Dduw'r tangnefedd ei hun eich sancteiddio chwi yn gyfan gwbl, a chadw eich ysbryd a'ch enaid a'ch corff yn gwbl iach a di-fai hyd ddyfodiad ein harglwydd Iesu Grist. Y mae'r hwn sy'n eich galw yn ffyddlon, ac fe gyflawna ef hyn. Gyfeillion, gweddiwch drysom ninnau. Cyfarchwch y cyfeillion I gyd a chusan sanctaidd. Yn enw'r arglwydd, parwch ddarllen y llythyr hwn i'r holl gynulleidfa. Gras ein harglwydd Iesu Grist, byddo gyda chwi. A rwy am droi wedyn at Efengyl Ioan ar bennod cynta. A niger darn sydd yn sôn am y gair yn dod yn gnawd ac yn codi I babell yn ein plith ni, mi adawwn ni hynny tan y Nadolig. Ond na rwy'n darllen y darnau hynny yn y bennod cynta sy'n cyfeirio at waith Ioan Fydyddiwr. Dath dyn o'r enw Ioan i'r golwg. Duw oedd wedi anfon Ioan I roi tystiolaeth, I ddweud wrth bawb am y golau, mwyn I bawb ddod I gredu drwy'r hyn oedd yn ei ddweud. Nige Iesu I hun oedd y golau, dweud wrth bobl am y golau roedd e'n ei wneud. Roedd y golau go iawn, sy'n rhoi golau I bawb ar fi'n dod i'r byd. Dyma'r arweinwyr Iddewig yn Jerusalem yn anfon offeiriad a lefiad at Ioan Fydyddiwr I ofyn pwy oedd e. Dywedodd Ioan yn blaen wrthyn nhw, nige fi yw'r Meseia. Felly pwy wyt ti, medden nhw? Ai Elias y proffwyd wyt ti? Nag medde Ioan. Ai y proffwyd soniodd Moses amdano wyt ti? Atebodd eto, na. Felly, pwy ti'n ddweud wyt ti, medden nhw yn y diwedd, I ni gael rhoi rhyw ateb i'r rai sydd wedi'n hanfon ni. Be fydde ti'n I ddweud amdana ti dy hun? Atebodd Ioan drwy ddyfynnu eiriau'r proffwyd Eseia. Llais yn gweiddi'n uchel yn yr anialwch, cliriwch y ffordd i'r arglwydd. Dyna ydw I. Yna dyma'r rai ohonyn nhw oedd yn Phariseied yn gofyn iddo fe. Ond pa hawl sydd gen ti I fedyddio os nige ti yw'r Meseia nac Elias na'r proffwyd? Atebodd Ioan nhw,
dŵr wy yn ei ddefnyddio i fedyddio pobl. Ond mae yna un di chi ddim yn ei nabod yn sefyll yn eich plith chi, sef yr un sy'n dod ar fy ôl i. Fyddwn i ddim digon da i fod yn geithwas i ddatod care i sandalau hyd yn oed. Digwyddodd hyn i gyd yn Bethania, yr ochr draw i afon Iorddonen, lle roedd Ioan yn bedyddio. Y diwrnod wedyn, gwelodd Ioan Iesu yn dod i'w gyfeiriad. Edrychwch, meddai, dacw oen Duw, yr un sy'n cymryd pechod y byd i ffwrdd. A boed i fendith Duw orffwys ar ddarllen a'r gwrando a'r deall o'i air sanctaidd ef. Amen. Rewch i ni weddio gyda'n gilydd. Diolch i ti am y fath gyfle o Dduw sydd dan ni heddi unwaith eto i roi diolch i ti, i godi yn llef, i ddatgan yr halleluia o fawl, am yn bod ni mor ddiolchgar dy fod ti wedi anfon dy fab Iesu Grist i fod yn geidwad y byd. Helpa ni, o Dduw, wrth i ni ddynesu at y Nadolig, i gadw yn golwg arno fe, a'i ddathlu fe fel y Duw ddath yn gnawd. Arglwydd Iesu, cyflwyno ni ti anghenion yn byd ni heddi, a gwrando ni wrth i ni gyflwyno yr eglwys i'r sylw tadol. Yn enwedig lle mae'r eglwys yn ymddangos mor wan, lle mae bobl wedi cilio rhag y gwir. Bydd di yno, o Dduw, yn peri i'r ffyddloniaid fod yn fod yn ewn, yn sôn am Iesu Grist, a boed i ni gyd i fyw yn bywydau yn y fath ffordd, yn bod ni yn ddrych o'i degwch ef, a'i berffeithrwydd ef, ddilychwyn, dibechod, waredwr y byd. Cliw hefyd yn gweddiau preifat personol ni os gweled i'n dda. Cliw ni wrth i ni gyflwyno yn anghenion i ti, a hefyd wrth i ni ymbil dros eraill a chyflwyno i anghenion nhw. Bydd gyda rai sydd yn dost a'r rai sydd yn becso am eu hamgylchiadau, a rai sydd yn galaru, a rai sydd yn wynebu bob math o dreialon yn ystod y cyfnod hwn. Bydd di yno, o Dduw, boed i'r wen bod yn eglur i'r anghennus rai, a gwrando ni wrth i ni gyflwyno yn gweddiau i gyd yn enw Iesu goleuni'r byd, a ddysgodd i ni i weddio drwy ddweud, ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deler dy deyrnas, wneler dy wyllus megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Deroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni yn dyledion, fel y myddeiwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwen ni hi brofedigaeth, eith'r gwared ni rag drwg, canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Chi'n cofio yn ychydig eiliadau yn ôl ddarllenes i o gyntaf Thessaloniaid 5. Y 9 adnod ar ddiwedd y bennod, ar ddiwedd y llythyr a dweud y gwir. Ac yn yr adnodau brion cwta yna, mae Paul yn gosod ystod helaeth o wirioneddau i mewn. Mae e yn gorchymyn, odi, mae yna 8 gorchymyn
yn yr adnodau yna, ond mae e hefyd yn cysuro, yn rhoi sicrwydd i'w ddarllenwyr o'r hyn y bydd Duw yn ei gyflawni ymhlith ei bobl yn ystod y cyfnod hwn rhwng y ddau adfent. 9 adnod, heb unrhyw drafodaeth, heb unrhyw ddadl, gydag ond un cymal esbonadwy. 9 adnod gydag ond 41 gair yn y Groeg gwreiddiol. Fel tasau Paul naill neu yn ryteg mas o amser, neu'n ryteg mas o femrwn, neu'n ryteg mas o inc, ac yn gweld mai dyma'r cyfle oedd gyda fe i arllwys y cyfan ar y dudalen ar un waith mor gryno a phosib. Llawen hewch bob amser, mae e'n dweud, gweddiwch yn ddibaid, ym mhob dim rowch ddiolch. Fel tasau fe yn gosod y cywair yn bod ni yma fel pobl ddisgwylgar yn byw yn bywydau gyda'r nef o'n blaen ni. Oedd Paul, wrth gwrs, fel yr ni'n gyfarwydd yn nabod pob math o drafferthion yn ei fywyd. Oedd e'n cael ei erlyd yn gyson am ei ffydd. Oedd wedi cael ei garcharu, ei bonedio, ei osod ar long carchar, ei hebrwng i Rufain, y cyfan lles yr efengyl. Ond mae e'n dweud gwyth a hyn oll, taw llawenydd yw gwir cyfrwng y Cristion. Mae gweddi cyson yw yr hyn rydyn ni fod i'w wneud, fel tasen ni yno Isus ym mresenoldeb nefol Duw. Ac ie, roi diolch yw'r hyn sydd yn yn nodweddu ni. Yr hyn sydd yn binacl ein dynoliaeth fel gwragedd a dynion sydd yn blant i Dduw yn Iesu Grist. Mae'n dweutho ni hefyd i bido diffodd yr ysbryd, bido dirmygu proffwydolaethau. Odi, mae'n hawdd i ni, ond diwe, i aros yn driw iawn i'r hyn rydyn ni'n gyfarwydd ag a chai mas unrhyw beth sydd yn anghyfarwydd. Ond mae Duw yn dweud fan hyn drwy gyfrwng geiriau Paul, pobl y dyfodol i ni, pobl yn byw yng ngwawl dyfodol y nef yn Iesu Grist, gyda gobaith ar ail ddyfodiad. Felly fel pobl y dyfodol, rydyn ni'n gobeithio am y ffordd y bydd Duw yn gweithredu yn ei ddyfodol ef. Felly mae'r ysbryd glân ynom ni yn cymell ni i fyw mewn ffordd newydd cyffroes bob amser yn Iesu Grist. A bydd ef yn cadw ni. Bydd ef yn cynnal ni hyd yr eithaf hwnnw, hyd ddyfodiad ein harglwydd Iesu Grist, medd ef yn adnod 23. Arwy am gau y myfyrdod hwn gyda adnod olaf gyda'r Thessaloniaid 5. Ar ddiwedd y cyfarchion hyn, ar ddiwedd yr anogaeth hyn, sef gras ein harglwydd Iesu Grist, fyddo gyda chwi. Wrth i ni ymlwybro tua'r Nadolig, gadewch i ni gofio fod yna oedfawon yn mynd i fod yn y capeli ddydd Sul nesa yn Carmel yn y bore am hanner awr wedi 10, am 2:00 yn Saron fydd yna gwrdd cymyn, ac yna am hanner awr wedi 3:00 yn Sowar. Cofiwch nad oes yna oedfa yn y capel ar fore Nadolig, ond mi fydda i yn sicrhau
fod yna oedfa ar gael ar YouTube fel arfer. Ac yna bythefnos i heddi, y sul ar ôl y Nadolig, byddwn ni ddim yn cynnal oedfa fe yn ôl yn harfer. Felly, pob bendith o arnoch chi a mwynhewch weddill ddydd Sul.